pato kag manok ni Sir Valencia. Dahaon naton. Matamo. Oo, ka-vlog kami di ah. Okay, sir. Sir Valencia, na nawagid kung nadaha, do kung yung ginapadaha, no? Linabugan, labog, tanglad, luya, ahos, bumbay, manok. San lagon lagay, hindi mo dyan pag-isahon. White mantika. Tanglad, prituhon man. Ahos, bumbay, prituhon man. Wow! Ito pang hirap, ha? Na, talagang taas na malunot ang labog. Na. Yan dyan, prituhon lang dyan. Tubigan ta lang, tubigan ta kamay lang. Ang labogan. Dagaan ang lubo, na may bugas. Beans, kraha, ito. Pinaritong pato. Asin gamay. Sprite. Tuba nga bahal. Nagahando mo. Tuyo kamay lang. Muscovado, sugar. Hindi lang tamaan kita. Whole peppercorn. Black pepper. Para may sipa, chili powder. Langgaw kamay. Pineapple juice. Wow. Yeah. Pumukton. Sayote. Sibuyas daon, kagatumbar. Linabugan nga manok nga may sayote. Ayos. Katong balabog. Kag bell pepper. Masaya kita. Amo rin dyan ang pato team sa tuba. Pato kag manok Baliskada? ay sa